Paunak a lian 8, a neu 1 pan 36. Pilna a hoihna le sauvei a kimanna. Ngai un, pilna in hong sam a, thu ngaihsut theihna hong kiko hi lo ahi hiam? Lamdung mual tung tengah, lamka citeng mun khempeuh ah ding a, khuapi lutna lampi gei-ah, mi omna kongpi tualah hong kiko a, mi khempeuh tungah ka hong thum a, leitunga om mi khempeuh ka hong sam hi. Ngaihsut kicing nai lote aw, na lungsim uh khanghamsak un. Mihaite aw, thu ngaihsun un. Ngai un, thu manpha kong gen ding hi. Ka gen khempeuh thuman vive ahi hi. Ka thugente a man bekbek hi a, zuau thu ka deih kei hi. Ka gen khempeuh ahi vive hi a, zuau thu thukkawi om het lo hi. Thu ngaihsun theite a dingin telnop mahmah a, thu mu theite a dingin siang mahmah hi. Ngun sangin kong thuhilhnate deihzaw unla, khamhoih pen sangin thutheihna deihzaw un. Suang manpha sangin pilna ahi keimah ka hoihzaw a, kei tawh na hong tehpih theih ding uh a manpha dang om lo hi. Pilna ahi keimah in thuthuk muh theihna ka nei a, thu a telin theihna le a kilawm ngaihsut theihna ka nei hi. Topa zahtakna pen thusia muhdahna hi a, kiphatsakna le kihihsakna, gamtatsia le thuzuau ka mudah hi. Thu gelin ka semkhia a, thu theihtelna nei-in kei ka thahat hi. Kumpite in a gam mite a uk nading, mi ukte in ngeina maan a zat theih nadingin keimah in ka huh hi. Leitunga om mi ukte khempeuh in keima huhna bek tawh uk zo uh a, milian mi thupite in keima huhna bek tawh vaihawm zo uh hi. Kei hong itte ka it a, kei hong zong peuhmahte in hong mu uh hi. Piakkhiat theih ding hauhna le minphatna, daupaina le matutsak zawhna a kicingin ka nei hi. Keima kiang panin na ngahte uh ngun hoih pen sangin hoihzaw a, kham hoih pen sangin zong hoihzaw lai hi. Thuman lampi ka zui a, thutang lampi ka tawn hi. Kei hong itte ka hausak a, a inn dimin neih le lam ka pia hi. Topa in kei hong piangsak masa pen a, tangtawnga ama sep lak pan a masa pen ka hi hi. Tangtawng pek lai-in kei hong bawl a, leitung a om ma-in hong bawl masak pen ka hi hi. Tuipite a om ma-in kei ka suak khin a, kei suah hunin lui tuite om nai lo hi. Mual liante a kibawl ma-in kei ka suak khin a, mual neute a kibawl ma pekin kei ka om khin ta hi. Leitung khempeuh a bawl ma, lei themkhat bek nangawn a bawl ma pekin kei ka om khin ta hi. Amah in vantung bawlin tuipi kimkotah vanpi mong ding a bawl laitak, amah in vantungah meite kipsakin tuipi tuinakte a bawl laitak, tuipi tuite in ama cihna ban a khengin a luan loh nading thu a piak laitak ka om a, leitung bulpi a phuh laitak kei ka om hi. Na gelsiampa bangin amah tawh kikhawlin keimah pen nisimin ama lungdamna ka hi a, ama kianga om nuamsa-in leitungah ka lungdam a, mihingte lakah nuam ka sa hi. Tate aw, tu-in ka thugen hong ngai unla, kong gente zui le uh cin lungdamna na ngah ding uh hi. Hong kihilhnate zui-in pilna ngah unla, thudon loin om mawk kei un. Ka thugenna a ngai, nisimin ka kong gei-ah omin ka innah a ngak mipa in lungdamna ngah ding hi. Kei hong mu mi in nuntakna a mu hi a, Topa mai-ah maipha ngah ahi hi. Ahi zongin kei hong mu lo mi amah mah a kisusia hi a, kei hong mudah peuhmah a si nuam ahi hi, hong ci hi.